كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, أقسام الدماء. ЦӀий декъаш. ينقسم الدم إلى قسمين. ЦӀий шин декъе декъалуш ду. دم الإنسان, адамийн цӀий ду, دم الحيوان, тӀаккха чохь са долу акхаройн цӀий ду. Дуьххьарниг دم الإنسان, адамийн цӀий. الحيض والنفاس. Хьайд, нифас ду, غير الحيض والنفاس, хьайд, нифас доцучу вуьшта цӀий ду. دم الحيوان, акхаройн цӀий, مأكول اللحم, шен жижиг даа мегаш йолу хьайба, цунна цӀий а, غير مأكول اللحم, шен жижиг даа ца мегаш йолу акхаройн цӀий а, لا دم له, цӀий доцуш йолу экха а, دم الميتة, къинъеллачу хӀуманан цӀий а. أولا، ينقسم دم الإنسان إلى, ши точка бечи, دم الحيض والنفاس. Адамийн цӀий шин декъе декъало. Хьайд ду, нифас цӀий ду. غير دم الحيض والنفاس, хьайд, нифас доцуш долу цӀий ду. أولا, дуьххьарниг, دم الحيض والنفاس نجس باتفاق العلماء. Единогласное мнение Ӏелимнехан, хьайд, нифас и цӀий нажас ду. والأدلة على نجاسته كثيرة. И цӀий нажас хиларна далилаш дукха ду. منها, церах, عن أسماء رضي الله عنها قالت: جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت. Цхьа зуда элчанна тӀейина, цо элира: إحدانا يصيب ثوبها من دم الحيضة، كيف تصنع به؟ Тхох цхьанна хьайда цӀий тӀекхета. كيف تصنع, يعني كيف تصنع المرأة به боху маьӀна ду. Муха, хӀун дан деза цо, эцу зудчо? قال, пайхамара элира: تحته ثم تقرصه بالماء ثم تنضحه ثم تصلي فيه. متفق عليه. Иза хьакхадийр ду иза. Юха хи царна тӀехь хи дуттур ду цу цӀийна. Цул тӀаьхьа хьакхор ду иза. Юьттур ю иза цу хица. Цул тӀаьхьа эцу бедарца ламаз дийр ду. عن عائشة رضي الله عنها قالت: أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من المحيض. Ӏайшата бац, цхьана зудчо элчанга хаьттира, хьайд шена хиллачул тӀаьхьа лийчарх лаьцна, فقال, пайхамара элира, صلى الله عليه وسلم: хьаэца فرصة من مسك, аьлча قطعة من مسك, хаза хьожа йогӀуш йолчу хӀуманах, فتطهري بها, цунца цӀанло. ТӀаккха и цӀанъялар, и миск леладар эцу метте, цунна хьикмат хӀун ду, йогӀуш йолу боьха хьожа дӀахадийр ду боху. فتطهري بها. قالت: كيف أتطهر؟ Цу зудчо элира: муха цӀанъяла еза ша? Пайхамара элира: تطهري بها, цӀанло цуьнца. قالت: كيف, муха? Бохуш, и зуда тӀаьхьа ца йолура, подробносташ хоьттуш. قال, пайхамара элира: سبحان الله، تطهري. فاجتبذتها, боху Ӏайшата, ша хьаозийра иза шена тӀе, إلي. فقلت: تتبعي بها أثر الدم. То есть цу мисканца эцу цӀийна асар тӀе лелае иза, то есть иза дӀа а яккхий меттера, цӀий лелла йолчу меттера иза цӀанна а яй. ТӀаккха иштта миск леладе цига. Хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума миск хуьлийла, тахана кхин муьлхха а цунна метта хӀуттуш йолу хӀума хуьлийла иза, вон хьожа ца яйта. أخرجه البخاري. Цо гойту вайна и цӀий нажас хилар. Эцу шиннан хьадисо. ثانيا, шолгӀаниг, غير دم الحيض والنفاس. Хьайд, нифас доцуш долу кхин цӀийш. كالدماء التي تخرج من البدن والأسنان ونحوه. ДегӀа тӀера охьаюхуш долу цӀий, церга тӀера долуш долу цӀийш санна. فهي طاهرة على الصحيح من أقوال أهل العلم. Иза цӀена ду боху цо и цӀий, дукхах болу Ӏелимнехан чӀогӀа долу дашна тӀетевжича. والدليل, цунна далил хӀун ду? ТӀаккха хӀокхунна вай реза дац ца хилар, и реза ца хилар билгалдоккхур ду вай цкъа дӀа а дешна. أن الأصل في الأشياء الطهارة حتى يقوم دليل النجاسة. Основа хӀуманашкахь иза цӀена хилар ду, далил, и нажас вала далил даллалц. ولم يعلم أنه صلى الله عليه وسلم أمر بغسل الدم إلا دم الحيض. ТӀаккха деана дац элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀий дӀадаккха аьлла омар дина хьайди цӀий доцург. مع كثرة ما يصيب الإنسان من جروح ورعاف وحجامة. Адаман дукха цӀий кхоччушехь, цӀийнан чевнаш, марха цӀий дар, хьиджаман цӀийш хуьлушехь. Омар дина дац бах цо и цӀийш дӀадаха. ШолгӀаниг, أن المسلمين ما زالوا يصلون في جراحاتهم في القتال. Бусулба нах шайн чевнашца тӀамехь ламазаш дора цара. وقد يسيل منهم الدم الكثير. Эцу чев юкъара дукха цӀий догӀура. ولم يرد عنه صلى الله عليه وسلم الأمر بغسله. Элча, Ӏалайхи салату вассалам, цо и йила аьлла деана хьадис, омар дац бах, дӀацӀанде. ТӀаккха цӀий нажас хиларна тӀехь ижмаӀ ю. ИжмаӀ имам Ахьмад схьаелла, вайн имам Ахьмадха ижмаӀ яларгахь мел чӀогӀа ву иза. Цуьнга ноткъах лаьцна хаьттинчу хенахьа, цӀий ноткъах лаьцна хаьттинчу хенахьа, амма ноткъ аьлла цо цигахьа Ӏеламнехан ихтилаф ю аьлла. Амма цӀий цигахь яц иза боху маьӀна ду иза. ЦӀий единогласный мнение нажас хиларна тӀехь. Иштта единогласный мнение схьаелла Нававис. Иштта единогласный мнение схьаелла Ибн Рушд Маликис. Иштта и Ӏабдул-Баррс аьлла иза ижмаӀ ю цигахь. Иштта Ӏайнис аьлла цигахь ижмаӀ ю. Дуккха-дуккха Ӏелимнаха ижмаӀ передать йина эцу масъала тӀехь цӀий нажас ду аьлла. Цундела основа хӀуманашкахьа цӀано ю бохуш дерг, и основа ижмаӀ царна дӀаяьлла ю. ИжмаӀо иза нажас ду боху. И цхьаъ ду. Цундела и основа цигахь къастийна ю нажас ду аьлла ижмаӀ царна, единогласный мнение царна. ШолгӀа долу довод, шайн чевнашкахьа цара ламаз дора аьлча. Шайн чевнашкахь цара ламаз дора бохуш долчун маьӀна, хӀунда аьлча дарури ду иза, необходимость ю цигахь. الضروريات تبيح المحظورات. Цундела дарури хилчи, цигахьа хала долуш долу хӀума, тӀаккха я мегаш доцуш долу хӀума мегаш хуьлу эцу хьолехь цу стагана. Цундела тӀом болчу хенахь хьо дӀа а хӀоьттина, йитта хӀуттур ма вац хьо бедар. Йитта йиш яц хьан. Эцу меттехь необходимость ю, цундела хӀара а довод яц. ШолгӀаниг Ӏелимнаха, имам Ахьмад, кхин ШафиӀи, цара кӀезиг цӀий далахьа, иза маӀфун Ӏанху ду боху. То есть кӀезиг цӀий далахь, иза простительно ду. То есть цхьа тӀадам санна, цхьа кӀезиг тӀехь оттаелла, цхьа цинца санна цӀий. И кӀезиг дерг маӀфун Ӏанху ду бохучо гойту вайна дукхах долу цӀий иза мегаш ца хилар. Иза муьлхха ахьа фикъхӀ жайна хьаделчи карор ду хьуна. Мазхабашкахь муьлхха ахьа жайна хьаделчи. Иштта имамаша, иштта Ибн Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цӀий гичи бедар тӀехь дӀа а воьдий, цо дӀа а доккхий ламаз деш хиллера юханехь. Иштта кхин сахьабашкара асараш ю цигахь, табиӀинашкара, Ӏелимнехан дешнаш ду. ТӀаккха вай ма аллара ижмаӀ передать йина цигахь. Цундела الصحيح من أقوال أهل العلم أنه نجس. Иза чӀогӀаниг. ثانيا, шолгӀаниг, ينقسم دم الحيوان إلى, тӀаккха шолгӀаниг, хьайбан цӀий декъалуш ду боху цо, إلى دم الحيوان الذي يؤكل لحمه. Шен жижиг даа мегаш йолуш йолу хьайбан цӀий. وهو طاهر, хӀара цӀена ду боху цо, لعدم الدليل على نجاسته، وهذا هو الأصل. Далил дац боху иза нажас ду аьлла. ولأن النبي عليه الصلاة والسلام كان يصلي عند البيت وأبو جهل وأصحابه له جلوس. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, КаӀбат гондахь ламаз дечу хенахь Абу ЖахӀл ва цунна тӀе уьш хевшина Ӏаш болуш, وأتوا بسلى جزور ووضعوه على ظهره بين كتفيه حتى جاءته فاطمة فطرحت عن ظهرها. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалам, ламаз деш волуш, сужудехь волуш, цунна эмкале чуьйраш елахь, уьш тӀеоьхкира цунна, цунна букъа тӀе, белшаш юккъе. ФатӀимата хьаийна дӀаехира уьш. واستمر النبي صلى الله عليه وسلم في صلاته مما يدل على عدم نجاسة هذا الدم. Цо гойту вайна бах, тӀаккха и цӀий ламазехь, элча, Ӏалайхиссалам, ламазехь кхидӀа продолжаться дира цо, иза нажасат ца хиларна тӀе гойту бах. ويستثنى من ذلك الدم المسفوح. Но дукхах долу цӀий, иза цу юккъара исключать деш ду бах. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. Ахь ала, суна кара ца до соьга вахью доссийначунна тӀехь хьарам дина, тӀаккха дуучун даарра, иза къела хӀума хилчий бен, я дуккху цӀий хилчий бен, я вахь догӀуш долу дуккху, тӀаккха я хьакхий жижиг хилчий бен, иза боьхалла ю, я пескъалла ду, Аллахьана Ӏазза ва Джалла дуьхьа доцуш йийна хӀума ю иза. أما الدم الذي يبقى في المزكاة بعد تزكيتها، كالدم الذي يكون في العروق والقلب والطحال والكبد، فهذا طاهر سواء كان قليلا أم كثيرا. ТӀаккха иза, и цӀий, и урс хьаькхина йолуш йолу хӀума, музакка аьлча, урс хьаькхина йолуш йолу хӀума, урс хьаькхинчул тӀаьхьа цунна пхенаш чохь дуьсуш долу, цунна даг тӀехь дуьсуш долу цӀий, цунна доӀах тӀехь дуьсуш долу цӀий, тӀаккха уьш, иза цӀена ду бах цо. КӀезиг далахь иза, тӀаккха дукха далахь иза. دم الحيوان الذي لا يؤكل لحمه. ТӀаккха шен жижиг ца дууш йолу хьайба, цунна цӀий. هو نجس, иза нажис ду, إلا الهرة, цициг диссалц, وما يكثر طوافه في البيوت, иштта хӀусамашкахь дукха хьийзаш йолу хӀума йиссалц, إلا ما استثنى الشرع, шариӀато исключение йина доцург, كالكلب, жӀаьла, иза мел дукха хьийзача а нажис ду. دم الميتة, къела хӀума. والميتة هي كل ما مات من غير ذبح شرعي وهي نجسة بالإجماع. Майта иза хӀора елла хӀума ю иза шариӀатехь, шариӀато ма баххара урс хьаькхна а йоцуш, иза нажас ю, иза единогласный мнение царна. Цунна далил вай лакхахь деш долу далил, аят: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة. Майта нажас ю. ТӀаккха أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. ويستثنى من ذلك الميتة السمك والجراد فإنهما طاهرتان. Амма эцу къела хӀума елла йолуш йолу хӀуманна юккъера исключение ю чӀара а, цӀоз а. И шиъ цӀена ду. قال النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьлла: أحلت لنا ميتتان ودمان. Вайна ши цӀий а, тӀаккха ши цӀий а, ши, хӀун олу цунах, къела хӀума магийна ю, хьанал йина ю. فأما الميتتان, амма къела йолуш йолу ши хӀума, فالحوت والجراد, иза чӀара а бу, цӀоз а ду. Амма ши цӀий, فالكبد والطحال, иза доӀах ду, Ӏанжар ду, селезёнка. أخرجه أحمد وابن ماجه وصححه الألباني. نشاط: كيف تزال نجاسة الكلب والخنزير؟ ЖӀаьлин а, хьакхин а нажас дӀа муха яккха еза? ШолгӀаниг. إذا كان الجورب شفافا أو مخرقا هل يمسح عليه؟ Нагахь санна носки чекх ца гуш елахь, я Ӏуьрг даьлла елахь, цу тӀе масхь дой? ما حكم سؤر الهرة؟ Цициг, цо мел бух дисина долу, я цо йиъна бух йисина йолчу хӀуманан хьукм хӀун ду? استدل لما تقول. Айхьа олучунна далил даладе. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.